Shalom ras mejuah-juah man bandu kam kerina kekelengen kami Saitun. I ja pe kam ringan janah mejuah-juah nande bapa kekelengen kami. I bas paksa enda, i bas kita ngikuti PA Saitunta i bas minggu enda, erlayas perukurenta tedeh ateta nandangi kuasa ras kebenaren Kata Dibata si menjadi ulu gegeh man banta kerina. E maka i bas PA Saitunta minggu enda ula kita lit si tading-tading, si iahken temanta. Gelah radu ras kita ngikuti PA enda, janah Kata Dibata si menjadi palas perenungen enda pe iajari alu penampat Kesah Si Badia si ibereken Dibata man banta kerina. Mari sipindo gegehta man Tuhan, ertoto kita. Ajari kami tetap i bas nuriken ras ngerenungken KataNdu, Tuhan. Tetap gegeh kami rehna i bas Kam nari. Atanken babah kami nehken sura-suraNdu, gelah kalak si ngaloken kata enda pe ipegegehi, ipengasup, ras pe ipeterang pengangkanna kerna kuasa si iberekenNdu man bana kerina. Endam pertoton pengarapen kami i bas Kristus kami ertoto man baNdu. Amin. Man banta kerina, kekelengen kami, man bandu orang tua kekelengen kami Saitun kerina. Kata Dibata si menjadi palas perenungenta i bas PA Saitun minggu enda, mari sibuka Perbahanen Rasul-Rasul pasal 1, ayat 1 seh ku bas ayat 5, iogeken kami kata enda man banta kerina, mari sibegiken dingen sipepayo i bas pustakanta. Kerehen Kesah Si Badia ipadanken Dibata. Teopilus si ihamati. I bas kitabku si pemena enggo kusuratken kerna kerina si ibahan Yesus ras si iajarkenNa, tangtangna nari, seh ku warina Ia iangkat ku Surga. Ope denga Ia iangkat ku Surga, i bas kuasa Kesah Si Badia iberekenNa pedah-pedah man kalak si enggo ipilihNa jadi rasul-rasulNa. 40 wari dekahna kenca kematenNa, icidah-cidahkenNa baNa man rasul-rasul e alu erbage-bage cara guna mbuktiken maka Ia nggeluh. Tangkas idah rasul-rasul e Yesus, janah ngerana ia ras rasul-rasul e kerna Kinirajan Dibata. Sekali asum Yesus pulung ras rasul-rasul e, iberekenNa perentah man rasul-rasul e nina, "Ola tadingken kuta Jerusalem, tapi timailah pemere si enggo ipadanken BapangKu, sue ras si enggo Kukataken man bandu. Yohanes peridiken alu lau, tapi piga-piga wari nari kam iperidiken alu Kesah Si Badia." Endam Kata Dibata si menjadi palas perenungenta, erpalasken Perbahanen Rasul-Rasul 1, ayat 1 seh 5. Tema i bas PA Saitunta i bas minggu enda, Dibata erdahin i bas Kesah Si Badia. Salam mejuah-juah man bandu kam kerina kekelengen kami. Minggu enda tentuna kita tetap ngidah uga Dibata mpetandaken diriNa, gelah doni enda ngaloken Ia selaku Dibata si tetap erkuasa nemani kita segedang-gedang kegeluhenta. Jadi i bas kita nggejapken uga pendahin Dibata i bas geluhta, tentu arah erbage-bage dampar si bentasi kita i bas kita nggeluh i bas doni enda, banci nge siidah uga pendahin Dibata si natang-natang kerina kegeluhenta. Engkai maka bage ning kami? Tentu Saitun pe banci nyaksiken i bas geluhna. Arah dampar i ja nge igejapkenndu Dibata erdahin i bas kegeluhenndu? Adi penungkunen enda ipeseh man bandu kerina, pasti nggedang jawapenna si banci turikenndu. Sebab banci arah kita nggejapken uga Dibata erdahin, melala dampar cara Tuhan bekerja untuk hidup kita. Melala cara Tuhan erdahin lako banci ncidahken kuasaNa si mbelin man banta, salah sada i bas Kesah Si Badia si tetap erkuasa erdahin i bas kegeluhenta kerina. Bagem cara Dibata menghadirken diriNa arah Kesah Si Badia, gelah sitandai, sigejap, ras siidah bahwa Tuhan la pernah nadingken kegeluhenta i bas kita ndalani situasi-situasi kegeluhenta si guapana pe si bentasi kita. E maka guna banci silanjutken enda nggejapken ras ngidah, rikutken padan Dibata ras pengajaren si ibereken man banta arah Kata Dibata si menjadi bahan PA Saitunta minggu enda. Sada hal lebe si idah, adi kita ngerana kerna Yesus Kristus, sope denga Ia tubuh ku doni enda, Ia enggo ipadanken Dibata. Enggo ipadanken rikutken pemberitaan Alkitab, Ia enggo ipadanken Dibata leben. E maka ngerana kita kerna ketubuhenNa. Sada hal si idah kerna ketubuhen Yesus Kristus, amin pe e enggo ipadanken Dibata, janah e me Anak Dibata e, tapi doni enda arah ketubuhenNa e pe melala perbahanen doni enda la ngaloken Ia. E maka la terjeng ketubuhenNa, tapi kenca Ia ibereken kuasa guna ngajar selama Ia nggeluh i bas doni enda. Mungkin kalau kita berbicara tentang pengajarenNa, pengajaren Yesus e man kalak si nterem, man ajar-ajarNa tentu mpetangkas kerna diriNa man doni enda. E maka secara khusus pengajarenNa man ajar-ajarNa e me kap uga kerna perdalanen kegeluhen si harus ibentasina, si la banci nilah ia i bas kai si enggo ipadanken Dibata e, kerina enda iturikenNa man ajar-ajarNa. Selain daripada penurikenNa kerna pendahinNa ku doni enda, tentuna sada hal si penting kal i bas pengajaren Yesus, uga Ia ngalaken kematen si enggo ipadanken man baNa si la banci la ka enda ibentasina. Jadi kerina enda sada rangkaian sejarah tentang kehadiren Yesus seh maka kematenNa e labo ngadi kita erberita kerna Yesus. Tapi i bas kematenNa e lit kebangkiten i bas wari si peteluken. I bas wari si peteluken enda kenca Ia bangkit i bas si mate nari, 40 wari dekahna Ia jumpa ras ajar-ajarNa, lako banci mpetetap ukur ajar-ajarNa e kerna Ia. Kenca 40 wari nangkih ka Ia ku Surga, lit janji rikutken kai si enggo katakenNa man ajar-ajarNa. La banci lang nusur me Kesah Si Badia, si naksiken kerna Anak Dibata e, si naksiken kerna Dibata e sendiri, man ajar-ajar Yesus gelah doni enda percaya akan pendahin Dibata arah Yesus Kristus si erbahanca dahin Dibata bas doni enda la pernah stop ataupun berhenti dalam pemberitaan tentang pendahin Dibata. E maka si menjadi bahanta enda, kai si menjadi pengajaren Yesus man ajar-ajarNa enda, erbahanca gelah terbuka fakta si nuduhkenca bahwa ketika iturikenNa kai si man bentasenNa e, setelah terjadi, ateNa kembali enda mengingatkan kembali ajar-ajar tentang pengajaren si enggo pernah iturikenNa man ajar-ajar. Jadi, ketika enda langa terjadi, mungkin ajar-ajar Yesus hanya menerima pengajaren itu dengan pengajaren si erbahanca mungkin ajar-ajar i bas paksa e mamang atena. Mungkin, ya, pengajaren e alokenna, tapi mungkin la jadi sada pemikiren si erbahanca fokusna, erbahanca ia ingin tahu tentang pengajaren e. Tapi aloken saja pengajaren e, kenca enggo terbukti dari apa yang diajarkan Yesus e me, Yesus tersentak dengan apa yang pernah dia terima dari pengajaren Yesus si enggo pernah ialokenna. Jadi i bas paksa enda me man bandu kam kerina Saitun, uga fakta-fakta tentang kehidupan Yesus sampai kepada proses penyaliban, seh kematenNa, seh kekekenNa, seh Ia nangkih ku Surga, enda kerina fakta si erbahanca kerina kai si enggo ipadanken arah Yesus igenapi arah kehadirenNa i bas doni enda. Janah sada hal si idah erpalasken perikopta enda, si cukup penting si inget emkapen, kenca Yesus enda mentasi doni kematen, pemberitaan dan pekerjaan Dibata e labo ngadi, tapi teridah i bas kekekenNa. Kenca Yesus keke i bas si mate nari, tentu i jenda me Ia mbereken pengajaren tentang Kerajaan Sorga man ajar-ajarNa. Berarti kematian labo erbahanca berakhir pengajaren ntah pe pendahin Dibata, tapi justru tentang Kerajaan Sorga Si kin Yesus sendiri sebagai penghuni kerajaan sorga itu akan pergi meninggalkan dunia ini untuk mempersiapkan ingan man banta kerina, bagi si isuratken i bas kitab 1 Tesalonika me bage ia. Jadi kekelengen kami tentuna, i bas kita memaknai kata Dibata enda, Dibata erdahin i bas Kesah Si Badia. Enda sada pengingat bagi si ibereken Lukas man Teofilus tentang pengajarenna kerna Kesah Si Badia si ipadanken Dibata e, iumputi me enda gelah Teofilus sendiri pe sebagai ajar-ajar Yesus mengingat kembali tentang ajaran Yesus si enggo pernah ialokenna. Jadi uga enda memaknai pengajaren enda, tentuna kembali mengerti dan memahami arah Kesah Si Badia Dibata pe erdahin guna banci ngepkep kerina kegeluhen kalak si erkiniteken man Yesus e. Jadi labo ipediatna kita nggeluh melumang i bas doni enda tanpa kita melihat Yesus secara fisik, tapi Kesah Si Badia e turut bekerja i bas dahin-dahin Dibata si harus sidahiken. Enda jadi sada pemahamen man banta. E maka selanjutna kekelengen kami, perlu kita ngangkai selaku kalak si erkiniteken, Kesah Si Badia enda jadi ulu gegehta. Erkiniteken kita man Dibata e i bas Ia enggo mbereken Yesus Kristus man doni enda. Enda jadi sada palas kinitekenta si harus tetap siimani i bas kegeluhenta. E maka i bas kita ngaloken Yesus Kristus, amin pe Yesus enggo nangkih ku surga, tapi jaminen kehadirenNa bas doni enda lit Kesah Si Badia si tetap nggeluh ras kita. Jadi nungkun kita, i ja dage Kesah Si Badia e? Ketika kita menunjukkan tugas ras tanggung jawabta selaku kalak si erkiniteken, nuduhken kinitekenta e erberita kerna Dibata i bas geluhta, mewujudkan kehadiran kerajaan sorga si jadi perayakenta kerina, ipengasupNa kita, iberekenNa keberanian man banta, enggo ipebadiakenNa kegeluhenta, gelah jadi kegeluhenta enda bagi anak-anak Dibata kita encibalken kerina kegeluhenta. E erbahanca ise kin? Apakah arah kengasupenta? Lang. Kerina enda ipengasup kita erberita kerna Dibata e selalu ada penampat i bas Kesah Si Badia si erdahin i bas kita kerina. Erberita, ersaksi, ncidahken perbahanenta kerna kuasa Dibata e i bas kegeluhenta, enda kerina lit penampat Kesah Si Badia maka ngasup kita ndalanisa. Labo erkiteken kinibeluhenta, tapi penampat Kesah Si Badia e si menghibur kita, menguatkan kita, memampukan kita, si lanai erbanca kita mbiar ersaksi kerna Dibata e. Enda salah sada pendahinna si tetap lit i bas kita kerina. E maka i bas kita ngikuti PA Saitun enda, lit dua diskusinta i bas PA Saitun minggu enda, si pemena iogeken kami. Kuga nge penggejapenndu sedekah kam jadi kalak Kristen, peranan Kesah Si Badia e i bas kegeluhenndu? Pasti selaku kita jadi kalak Kristen, pasti lit nge penggejapenta. Ketika kita melala menghadapi pergumulan berat, tapi banci denga kita ngataken bujur man Tuhan. Banci denga kita tetap erkiniteken man Dibata, enda kerina si mpengasup kita ngelakoken e Kesah Si Badia. Kita hidup mengampuni orang yang bersalah kepada kita, ataupun kita nggeluh i bas pengampunen e pe maka banci siampuni kalak erkiteken enggo nggeluh Kesah Si Badia e i bas kita. Ras si debanna tentu banci sisaksiken kekelengen kami. Nomor 2, kuga nge pengangkanta ayat 3? Kuga nge responndu ku bas kesaksindu erberita si meriah? Ndai ayat 3 enggo iogeken kami, banci ka kari ulihindu ogendu, tapi responta ku bas ayat 3 enda. Yesus ncidahken diriNa man ajar-ajar, kenca Ia keke i bas si mate nari 40 wari nari dekahna. Enda nuduhkenca bahwa kematian itu tidak berkuasa bagi kehidupan Yesus, termasuk man kegeluhen kalak si erkiniteken. Dia bangkit dari kematian, berarti je lit kemenangen i bas ngalaken kematen. Kerina enda icidahken Yesus, gelah kita si tek man Kristus e lit responta lako banci ersaksi kerna Berita Si Meriah e, amin pe mberat sikerajangenta. La lit enda istilahna, "Lanai ngasup aku erberita kerna Kam, Tuhan," ninta. tapi Kesah Si Badia si mpengasup kita. Kesah Si Badia enda si enggo mereken kemenangen man banta. Kesah Si Badia si enggo erbanca talu kebiarenta nggeluh i bas doni enda. Kita dimenangkan oleh kebangkitan Kristus. Enda si menjadi respon si banci sicidahken, seh maka ertutusna kita erkiniteken man Tuhan. Ertedeh ate kita muji Dibata, tutus ateta ertoto, ras tetap enda kita ertedeh ate pulung ras teman-temanta Saitun e, gelah siorati kata Dibata, saling menguatkan kita, janah erberita kita kerna Dibata i bas kinipulungenta selaku anak-anak Dibata. Endam kata Dibata si menjadi renungen i bas PA Saitunta minggu enda. Selamat mengikuti PA Saitun man bandu kam kerina kekelengen kami. Tetap semangat, sehat mejuah-juah kal kam kerina. Tuhan Dibata si masu-masu kam kerina. Ertoto kita. Ajari kami tetap ngergaken Kam, Tuhan. Ajari kerina Saitunndu, gelah ngasup ersaksi i bas kegeluhenna tentang perbahanenndu si mbelin si enggo inanamina i bas geluhna. Pimpin Saitun e kerina alu kuasa Kesah Si Badia, Tuhan, gelah imampuken ia ersaksi tole kerna Kam, gelah ia tetap erkiniteken alu paguh i adep-adepenndu. Bagendam, o Bapa, pengarapen ras pertoton kami, i bas Kristus kami erpengendes. Amin.